Alhamdulillah wa bihamdihi, puja keu Rabbi Maha Kuasa. Seulaweuet saleuem keupada Nabi dan keu bandum ahli seukeuluwarga. Para sahabat kita mulai, saleuem tanyoe bi keu bandum ulama, ulama mutaqaddimin maupun mutaakhirin, wahai akhi, dan seluruh ayah umi kami mulia. Keu Bapak Camat di Darul Kamal, ngon hati seunang kamoe mulia. Nibak malam nyoe seureuta wakil gobnyan nyang ka na sajan nibak acara, dan meunan cit nyang kamoe hormati keu Bapak Mukim, ngon hati yakin kamoe mulia, dan hana tuwoe cit, Bapak bandum ureuëng syik, ngon keu Bapak Geuchik kamoe mulia. Dan nyang laén nibak nyan saleuem kamoe nyang cukôp paséh keupada Bapak Sekdes kamoe mulia. Dan meunan cit saleuem kamoe bi nyang cukôp horeumat seureuta kamoe muliakan keu bandum rakan-rakan nyang na acara. Meunan cit nyang kamoe hormati, wahai mi ngon ayah, keu Teungku Meunasah nyang kamoe mulia, dan keu panitia nyang kamoe tuta payah, nyang khusus wahai Teungku meutuwah keupada Abang Ketua Pemuda, ngon brewok gobnyan meututa payah, bak geupeugöt lampu hai mak meutuwah teungoh meugreb lam teupot buta. Nibak malam nyoe hingga ka meuria, mahasiswa tinoh hai ayah teunang lagoena. Aneuk mahasiswa nyang dari UIN nyang kamoe muliakan, inong ngon agam tinoh syedara. Memang droeneuh ka troh keunoe ngon idin Tuhan, jak meungabdi hai rakan ngon masyarakat desa. Meunan cit meungabdi seureuta peundidikan, calon-calon cikgu hai rakan guru sikula. Nibak malam nyoe ka lheueh kamoe kalon memang cantik-cantik that ruman, peureuteh that awaknyan sang bidadari syeuruga. Na cit nyang ladôm lôn kalon nyang cukôp beureukesan, lôn kalon adék-adék biduan memang canden-canden lagoena, nyang laki-laki pih ganteng hana ban, oh taeu peureuteh tang bang bintang filem India. Na cit nyang seubagian ganteng ngon tari lagée bintang Turki, oh takalon rupa biru ngon mata, panyang ngon gaki, peureuteh pih kali lagée Govinda. Meunan cit nyang inong-inong pindah takri, cukôp rapi deungon wibawa. Tanda jih na geutanyoe gohlom na mak titi, teuntée adék nyang tari jinoe tatanda. Na cit nyang ladôm lôn kalon, hai ayah umi, adék-adék mahasiswi nyang canden rupa. Lôn kalon boh idong mancong han takri, lôn kalon bibi mamèh lagoena. Na cit seubagian bilagak han takri, canden dék ti ngon kacamata. Memang luar biasa nibak malam nyoe takalon beuseurasi dan adék muda-mudi ikot acara. Adék lôn sayang nyang meutuwah-meutuwah, nyang ikot musabaqah, tingkat mungkin Bilui saja, meunan cit tingkat keucamatan. Beutaikot dék meutuwah, mangat calon-calon nyang ceudah gata tacok juara. Nyang ikot azan hai adék, istirahat beuna dika, supaya ngat meutuwah singoh juara. Nyang ikot Al-Qur'an tabeuet seucara tilawah, gata hai dék meutuwah, bék sagai meujaga, oh tawoe sikula, beulajar dék beubaga. Istirahat adék meutuwah, basa kalupa. Óh watée malam hai adék, tameurunoe beuet Quran, beuna talatihan azan, hafalan di gata beuna. Óh tahafai hai adék, banmandum ayat pendek, gata hai adék bék lagée dék bayek, cengeng lagoe na. Óh tabeulajar Al-Quran, gata hai dék putéh di, walau sambil weng-weng gari, bak abah hafai di gata, sigohlom dék tapajoh bu, tabaca Qulhu nyang rapi, meunan cit gata hai dék ti. Beutatem tajak sikula, memang lagée nyan hai adék, cara gata beulajar, mangat gata singoh hai dék, jeuet ureuëng nyang meuguna. Amin. Ya, geubi watée peugah 7 menit.